Herru, til hamingju með góðan sigur hérna í kvöld, hvað svona skóp hennar sigur? Svona nokkuð örugt hjá okkur, átjánstega sigur þegar upp á staðið? Já, í raunin það alltaf bara kannski fyrri hálfleikurinn hjá okkur sem skapar þetta og hérna, þetta var örugt, það var svo sem aldrei í hættu en bara ógeðslega mikið hérna hrós á hérna Þórsarana fyrir að gefast aldrei upp og þeir gera þetta bara mjög óþægilegt fyrir okkur í seinni hálfleik sko og hérna, þurftum svolítið að hugsa en hérna, það var mjög gott að taka sigur og þó að Þórsarana sé ekki búin að sækja sigur og vissu að þeir eru vit og ég fer mjög glaður hérna út, það alveg 100%. Já, þeir þetta var kannski svona full auðvelt hjá okkur í fyrirhálfleik. Þeir voru fóru til búningsherbergja með þarna 18 stiga sigur og ég tók nú eftir því að Þórsarar þeir voru bara komnir með eina villu í hálfleik þannig að þeir voru nú ekki miskvitt að gera okkur þetta mjög erfitt fyrir í þarna svona sóknarlega en stigu upp í seinni hálfleik. Já, þeir gerðu þetta mikið óþægilega í seinni hálfleik Þórsararnir. Þeir voru greinilega bara ætluðu að setja mikið púður í hérna loka á Austin Bracy. Og hérna þar alveg til losnaði svolítið aðra. Þannig að þá var kannski varnarleikurinn ekki alveg svona jafn aggressífur. En við vorum já fyrri hálfleik bara hittum við vel og vorum svona bara í þokkalegum rytma þrátt fyrir ferðalagið. Já bara þrælánaðir. Já það eru ekkert nóg að stoppa bara Bracy í ykkar liði. Ég hef bara langt síðan ég hef séð jafn öflugt armannslið. Þetta eru svona ungt og sprækt lið og bara mjög öflugt. Hérna ekki stefna bara sett á bara fara upp þess vegna sko. Já við ætlum bara að byrja að komast í úrslitakeppni. Það alveg fyrsta. Við erum búin að vera drullilega óheppnir með meiðsli hingað til. Og erum þú veist Eyja og Arnór eru bara svona koma sér í gang í dag. Þú sérð það bara á þeim, þeir eru ekki 100% og hérna, en við bara tökum svolítið eitt skrif einu allar, þannig að svo við sækjum nú í klísibankan en hérna, við teljum okkur að vera góða og við vitum við erum góðir og við erum með marga góða leikmenn og það eru leikmenn sem fá ekki mínútur hjá mér sem að myndi fá mínútur annars þar og við erum bara að reyna að vera betur en hverju leikmenn þannig að hérna, við erum bara mjög brattir. Flotti, þetta voru margar góðar klísjur á stuttum tíma, ránaði með þau. Herru, ég segi bara gangi ykkur vel í þetta næstu leikum. Takk fyrir.